Shalom. Salama' allo Minggu lako kita massola nasang. Mintu'na kadipangkeran sia kadipudian sipatu la taangka' massola nasang umpengkalangkai tu diona Puang tu tontong umpedaranaiki' lan mintu' allo katuoanta. Anna totemo ma'dinki' napasirampun umpakendek pa'pudian sia pa'kurre sumanga'ta untanda bilangi tu mintu' mamasena tu tontong napapayan lako kita massola nasang. Allo Minggu attu totemo sipulungki' sola nasang menomba umpengkilalai tu kamentamanna Puang Yesu tama tondok Yerusalem, tu nannai tau umpatikembong daun palma, unggannai tu dandinna Puang Matua lako kita sola nasang. Attu ia duka te, tanai sola nasang unnannung mandalanni tu kamapa'diranna Puang Yesu, tu nanii Puang Matua umpapayanni lako kita sola nasang, tumba ia kapuanna pa'kaboro'na lako kita ullendokangki' dio mai kasalanta. Iamoto maikomi sola nasang tasakka umpudi sanganna ullendui pa'nannungan. Manassa Puangta Puang untunduina'. Angga kadipangkeran lumati' pela'bak. La taangka' massola nasang tara'ban-ra'ban umpudi Puang. Angga kadipangkeran lumati' pela'bak. Moi arrak pia-pia umpudikomi Puang. Hosana tu Datungki, Hosana Anak Daud. Pesuanna Puang Matua, kurre sumanga'na. Angga kadipangkeran. Angga kadipangkeran lumati' pela'bak. Moi arrak pia-pia umpudikomi Puang. Tang tae'pa mimaparri' namamak pa'pudian. Totemo Puang kipudi tu lan arrang maindan. Angga kadipangkeran lumati' pela'bak. Angga kadipangkeran lumati' pela'bak. Moi arrak pia-pia umpudikomi Puang. Dolona sia totemo nang kamu dipudi. O Datu liu kaboro', oto' pa'kamasean. Kombongan sallo'na Puang. Iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Amin, amin, amin. Pa'kamaseanna Puang Matua lan Kristus, tu lempan masokanna sia kaboro'na situang kapaissanan, untorroikomi sola nasang. Sia untorroi duka kalemi. Kombongan sallo'na Puang Matua, maikomi ta tuara' mangaku kumba dio olona Puang Matua. Katuru-turuina, o Puang Matua, sitinaya kamasokanammi, sia pa'dei tu salaku sitinaya kakapuanna mamasemi. Pemabasaina' dio mai kakadakeangku, sia seroi pindanna' dio mai kasalangku. Belanna kutandai tu salaku, sia iatu kasalangku tontong bang dio lindoku. Mati' kalemi, ondong mati' manna kalemi, kunimo kasalan, sia umpogau' apa kadake dio pentiromi, kumua ammi sanda tonganna lan bisarammi, sia malambu' lan pa'polaiammi salu. Pamaserona' angku masero pindan, basaina' angku mandu mabusa, anna ambun makko. Ke unnannungna' salaku dio olomi, tapenanianni situang kapenassananta, kumua kita te to madosaki'. Kamadoanna penaangku tu unnangnapanna. Lako kamu sola nasang, tu tukku lan kapenassanan dio oloNa Puang, dipamanassa sule tu kareba kamasokanan dio mai Puang Matua. Tu tapobannang ungkabu'tui kadila'bakan diona rarana, iamotu kadipa'dianna mintu' kasalan. Situru' kakapuan pa'kamaseanna, tu napalempanni lako kaleta, situru' kakinaan sia kamatarrusan. Amin. Memangngan tongan masena tu umba'ruina'. Pa'dena tama kipala. Memangngan tongan masena tu umba'ruina'. To pa'demo tang kibala, nakabu'tuina'. Kusuma'ning rossomo, totemo payamo. Kurre, kurre, tilendomo. Tete mamasena. Iamoto perangimi te peturona katuoan ba'ru, palanara'mi te inaa iate, tu dennamo lan penaanna Kristus Yesu. Tu moi anna pada ia a'ganna Puang Matua. Apa diona tu kapadatandeanna Puang Matua, tae' nasangai misa', apa la nala'ka'i, sangadinna umpabongko kalena menna'ga kaunan sia pada-pada tolino, anna pasiruanna susi tolino. Amin. La umpangke'ki' Puang lan mai Pa'pudian 31 angka 9 sae lako angka 16, la tabasa sisonda-sonda. Sia tae' misoronganna' tama lisu pala'na ualingki. Sangadinna mipopellesemo tu lentekku dio malona'na. Kamaseina', o Puang, belanna lanna' kamagiangan. Belanna rosso inaa anna malanmo tu matangku, sia langga' tu sumanga'ku sia kaleku. Belanna samandappi'-dappi'na mo sunga'ku, napobua' karossoan. Sia rondon bala batu tu taun katuoangku, napobua' kasumarroan. Moro'mo tu kamabukkuangku natumang salaku. Sia langga' mintu' bukungku. Tu belanna mintu' to unneana' angku ditanda to kadake. Ondongpi dio mai sangbanuangku. Sia napatirambanna' sitanda-tandangku. Sia minda-minda untirona' dio lu lalan napallaianna'. Napasalaimo penaanna tau butung to mate. Sangtintimo tu kuring tesse. Belanna kurangimo tu kada boko'na buda tau. Kamatakuran tiku lao. Samaturu' umpata'paina' lima. Sia undaka' lalan ungkatu sunga'ku. Apa mati' kalemi kunnei sande, o Puang. Kukua, Kamumo tu Kapenombangku. Iatu toto'ku lan lisu pala'mi. Rampananna' dio mai lisu pala'na mintu' ualingku, sia dio mai mintu' to unnula' sumpuna'. Mati' kalemi, o Puangku, kupentirerunganku. Mati' kalemi, o Puangku, tu pentirerunganku, La tapasakka' tu penaanta, la urangi tu kadanna Puang Matua, maikomi ta peta'da pa'tunduan, ta massambayang, ta massambayang. Kurre-kurre sumanga'na kipakendek mati' olo mala'bi'mi Puang tallu sangbua bannang. Belanna payan tu mamasemi lako kami mintu' taummi. Ondongraka lan te attu iate, ma'dinkan rampo tama te banua maindammi, umpakendek pa'pudi-pudiangki mati' manna kalemi. Na totemo, o Puang, iatu kadammi la diseran lan tangnga-tangngaki sola nasang. Kipatongan kumua Penaa Masallo'mi tontong urrondongkan, na iatu kadammi, o Puang, ma'din kipahang melo, ma'ondonganna, o Puang, la mitunduikanni, ungkarangi lan lu mintu' allo katuoangki. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, sakka'kan ma'perangi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, tu kada mepatuoki massambayang. Amin. Kadanna Puang Matua, lan mai Yesaya pasala' 50 aya' 4 sae lako aya' 9, nakua tu kadanna Puang Matua. Pa'nubua' ma'pentallunna diona taunna Puang. Nakamaseina' Puangta Puang kamalotian ma'kada, kumua, angku issanni umpakatanai tu to bo'yo', napamillikna' ke melambi'i, sia napatanan tu talingangku, angku ma'perangi susi to mai pia ma'guru. Napoparangimo Puangta Puang tu talingangku, anna tae' kumengkailing sia tae' kusorong boko'. Kupopaelo'na tu boko'ku lako to umbana', sia popoku lako to urrottakki sambanku, sia tae' kutampunni tu lindoku dio lo'bo' sia dititudui. Apa Puangta Puang untunduina', iamoto anna tae' angku matuna', sia ia dukamoto angku pasusi batu laulung tu lindoku, belanna kuissan kumua tae' angku la kasirisan. Mandappi'mo tu tau sanda tongannina', mindara tu la kasikara-karan? Maikomi, anta pada mennolo, mindara tu la umbalina' ke sikara-karana', melo ke sae lako kaleku. Manassa Puangta Puang untunduina', mindara la umpasalana'? Iatu tau iato mai la susi nasang sampin buruk nakande busung. Amin, firman Tuhan. Kadanna Puang Matua lan mai Filipi pasala' 2 aya' 5 sae lako 11. Nakua tu kadanna Puang Matua. Pa'basan ma'penduan diala lan mai sura'na Rasulu' Paulus lako to Filipi, pasala' 2 aya' 5 sae lako 11. Nakua tu pangulunna pa'basanta, pa'pakilala diona kasasanginan umpekadiongan penaa unturu' sangka'na Kristus. Pasala' 5, palan ara'mi te ianna te, tu dennamo lan penaanna Kristus Yesu. Tu moi anna pada ia a'ganna Puang Matua, apa diona tu kapadatendanna Puang Matua, tae' nasangai misa' apa la nala'kai. Sangadinna umpabongko kalena menna'ga kaunan sia pada-pada tolino, anna pasiruanna susi tolino. Saumpama diong kalena sia mengkaola lako Puang Matua landa' lako kamatean. Ontongpi landa' lako kamatean dao kayu pea'ta'. Iamoto anna pamalangka' tonganni Puang Matua sia napa'kamasean lako kalena tu sanga, undaonna nasangi mintu' sanga. Kumua anna lan sanganna Yesu la malinguntu' tu mintu' guntu', la iatu daona langi', La iatu lan lino, lanna lino, iatu diongna lu te lino. Sia mintu' puduk mangaku kumua Yesu Kristus tu Puang, la napamala'bi' Puang Matua, iamote Ambe', kadanna Puang. Sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Markus, pasala' 15 aya' 1 sae lako 39. Nakua tu kadanna Puang Matua, tae'pa bongi tonna la masiangmo, nara'ta'mi pangulu tominaa sia pekaamberan sia pandita sura', iamotu mintu' to ma'kombongan, napungoi tu Yesu, namale umbawai, nasorongi lako Pilatus. Mekutanami Pilatus lako, nakua, Kamumoraka tu datunna to Yahudi? Nakuami mebali, Susimo tu mipokadanna. Budami kara-kara naparapasanni pangulu tominaa. Mekutana pole'omi lako Pilatus, nakua, Tae' bangraka mila mebali len? Tiromi, pira ia budanna tau, budanna tu kara-kara naparapasangkomi tau. Apa tae' bangmora misa' duka napebali Yesu, anna mangnga tu Pilatus. Iake allo kapuomi biasa tu Pilatus umpatassuranni misa' tu to ditarungku tu tau, minda-minda napalaku. Denmi tu tau misa' disanga Barabas, tu ditarungku sia mintu' to nasisolan ma'pamaramba sia umpatei tau lan kamaramban iato. Sangkendekanmi tu to buda anna randuk umpalakui kumua napaloloanni susitu biasanna. Nakuami Pilatus mebali lako tu tau, Morairokomika kurampanangkomi tu datu to Yahudi? Belanna naissan kumua iatu, kumua ia sia nasorongi pangulu tominaa, apa kamabirisanna lako. Apa napatunduk pangulu tominaa tu to buda kumua, la'bi' ke iatu Barabas natassuranni. Nakuami Pilatus mebali lako tu tau, Na apara pale la kugauranni te to misanga datunna to Yahudi? Rambannomi metamba tu tau nakua, A'ta' ia tu. Nakuami Pilatus lako to tau, Kakadakean apara tu napogau'? Apa sama sarrang-sarrangna, kutolepi, apa sama sarrang-sarrangna metamba tu tau nakua, A'ta' ia tu. Belanna nasanga Pilatus, la'bi' ke naparundu'i tu lalan penaanna to buda, natassuranmi tu Barabas, nabambai ulang tu Yesu sia nasorongi la dia'ta'. Denmi ba'tu pira-pira surodadu umbai tama sa'de banua, tu banua pangra'tasan kara-kara, narampun nasangi tu mintu' surodadu sangtuntunan. Napalluangimi sambu' lango-lango tu Yesu, sia naampinniran sa'pi' duri, nasa'pi'i. Anna randuk umpekatabe'i nakua, Tabe', datu to Yahudi. Nalonga'mi tallang tu ulunna, sia natitudui namaliguntu'-maliguntu' umpenombai. Iatonna mangka untelle-tellei, naalami lan mai kalena tu sambu' lango-lango, napalluangi sule tu pakeanna siamo, namane male umbai lako salian, kumua anna a'ta'i. Lendu'mi dio misa' tu to lu dio mai pa'lak, disanga Simon to Kirene, ambe'na Iskandar sola Rufus, naparukumi umpassanni tu kayu pea'ta'. Nabaami tu Yesu lako to inan disanga Golgota, ke dipalemba'i battuananna inang ma'kararo ulu. Napairu'mi uai anggoro', napasito'bo'i muru, apa manoka. Naa'ta'mi natatai tu pakeanna, nasire'tekki kumua napada unnalai tu la napotaanna. Te'te' kasera melambi' anna dia'ta', iatu diparapasanni disura' dao lu nakua, Datu to Yahudi. Napasia'ta'mi pa'gora da'dua, misa' dio kananna, na misa' dao kairinna. Na susito, sundunmo tu kada lan Sura' Madatu tu nakua, Dipasangbilanganmo tu masua-sua. Iatu to lendu' inde te, inde tu dio ullo'bo'-lo'bo'i sia unniling-niling, nakua, Ai, iti' to urrondonni banua kabusunganna, na tallung alloiri napabendan suleoi. Lessurang kalenami tu kalemi, ammi mengkalao dao mai tu kayu pea'ta'. Ten duka to tu pangulu tominaa sia pandita Sura' untelle-tellei, sia nakua sipa'kada-kada, Lessurammo tu to senga', anna kalena tae' nabela ullessuranni. E Kristus, Datu to Israel, mengkalaokomi dao mai kayu pea'ta', angki kitai sia kipatonganni. Iatu to nasisolan dia'ta' untelle-telle dukai. Iatonna te'te' 12 ma'tangnga allo, malillinmi tu mintu' padang inde to dio sae lako te'te' tallu makaroen. Iatonna te'te' tallumo metambami tu Yesu, umpemandui gamaranna nakua, Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ke dipalemba'i battuananna, O Puangku, o Puangku, ma'apari mitampiora'? Iatonna rangii ba'tu pira-pira tau tu ke'de' inde to dio, nakuami, Perangimi, untambaimi Elia. Ma'dondomi te tu tau misa', unnotonni tama sukka tu lumu' batu. Napadioi tallang, napairu'i nakua, Da'i to takitai, ba'tu la sae tu Elia umpengkaloi. Apa metamba tu Yesu, umpemandui gamaranna naka'tu penaanna. Iatu kulambu banua kabusungan tipa'dua, tempon dao mai sae rokko. Iatonna kitai tinde kamandang nasitingoan tu kaka'tuan penaanna susito, nakuami, Tonganna tongan, Anak Puang te tau iate. Amin. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, ada sepenggal lirik lagu sekolah minggu yang mengatakan bahwa jika Tuhan di pihak saya, maka siapakah yang dapat melawan saya? Tidak ada. Kira-kira ianna ditangnga' te penanianna sekolah minggu, apara tu bu'tu lan tangnga'ta? Ini adalah sebuah pernyataan iman dari anak sekolah minggu. Dia mengatakan, kumua tae' aku kumataku' dengan apapun, saya tidak takut dengan siapapun, ketika kemudian saya tahu bahwa iatu Puang Matua berada pada pihak saya. Tuhan pasti membela saya. Napa'tunduanna' Puang Matua, siapakah yang akan menjadi lawan saya? Tidak ada, itu tidak menjadi alasan bagi saya. Nah, dalam pembacaan kita tu mendadi penggarontosanna pa'nannunganta lan Yesaya, Yesaya 50 ayat 4 sampai 9 adalah penggambaran deutro Yesaya. Kisah tentang Yesaya dan bangsa Israel yang hidup dalam pembuangan. Meskipun iatu inan nanai Yesaya sola to Israel, bisa dikua umpokadai kumua marua', belanna buda tu tau torro io. Tetapi moi misa' tau tae' nabisa umpa'tunduang kalena. Mengapa? Karena iate tau iate la na'gang kamaparrisan. Mereka menderita karena mereka adalah orang-orang yang terbuang. Mereka tidak mempunyai hak. Dan adapun kondisi-kondisi penderitaan mereka bukan sekedar penderitaan fisik, tetapi juga penderitaan yang mengalami pergumulan batin. Bisa dibayangkan te, kumua ianna den torro lan misa' masyarakat, lalu tae' bang tu hakta, iake masakiki', umba la dinai minta tolong. Ianna den la morai kumande, umba la dinai peta'da kande. Karena kita ini tertindas, menderitaki'. Dan Yesaya pun tidak berdaya, tidak mempunyai apa-apa. Tetapi apa yang dilakukan oleh Yesaya? Tontong napamatoto' tu bangsa Israel untuk terus menghadapi kehidupan yang seakan-akan tae'mo rannuanna te bangsa Israel. Tidak ada lagi harapan bagi bangsa Israel. Tidak ada lagi yang membela kehidupannya. Yesaya adalah seorang hamba yang setia. Dia mengandalkan Tuhan dalam hidupnya, dan dia percaya bahwa pasti dia akan selamat dari bahaya dan ancaman. Nah, salah satu tokoh teladan kesetiaan yang rendah hati, dia adalah seorang hamba, yaitu Yesus Kristus. Dalam pembacaan kita dari Filipi pasal 2 ayat 1 sampai 11. Kristus jauh lebih mengalami penderitaan, di mana dari kemuliaan-Nya Dia turun ke dalam dunia, Dia menjadi manusia yang sejati untuk menebus dosa manusia. Bahkan dikatakan bahwa Ia mengosongkan diri-Nya. Dia benar-benar meninggalkan kesetaraannya. Bahkan Dia tidak mengambil hak-Nya ketika Dia datang ke dalam dunia. Dia mengambil rupa seorang hamba yang taat kepada Bapa. Dan ketaatan seorang hamba dapat dilihat ketika Yesus sedang berjalan menuju ke Yerusalem. Dan itulah pemaknaan Minggu Palmarum. Berjalan menuju Yerusalem, tantu dikua ma'tangnga'. Mangapa ori na la male lako Yerusalem? Mengapa Yesus mau berjalan ke Yerusalem? Untuk menggenapkan, melakukan misi penyelamatan. Moi raka natandaimo kumua ianna male tama Yerusalem akan mengalami konsekuensi nang la maparri' te Puang Yesu. Di sana ada siksaan, pengkhianatan, bahkan kematian yang akan dialami, tetapi Yesus tetap setia untuk melewati semua itu. Yesus taat, makaritutu te Puang Yesu untuk melakukan hal itu meskipun penderitaan yang dialami. Manusia yang harus di sana merasakan penderitaan itu, belanna iate kita te to madosaki', dan harusnya kita yang harus menanggung penderitaan itu. Tetapi kita tidak bisa karena kita berdosa. Dan orang yang harus menolong kita ialah orang yang tidak berdosa. Orang yang harus berkorban demi kita adalah orang yang tidak berdosa. Dan di dunia ini tidak ada orang yang tidak berdosa. Karena itu, Yesus yang sesungguhnya tidak boleh di sana. Karena kasih-Nya, Dia harus di sana untuk menebus kita manusia yang berdosa ini. Dia menjadi manusia sejati untuk menebus manusia berdosa. Meskipun begitu, maparri' te Puang Yesu, tetapi Dia tidak mau mundur. Yesus terus berjalan maju. Dia menebar senyum kepada orang-orang yang mengelu-elukan dia. Di sepanjang perjalanan, mereka menghemparkan pakaiannya. Bahkan daun-daun menyambut Yesus. Dia tetap menebarkan senyum kepada orang-orang yang ada di situ. Tetapi Yesus tahu bahwa dia akan menderita di Yerusalem, tapi dia tidak berhenti. Dan itulah penderitaan yang aktif, secara sadar, secara aktif memilih untuk menerima, menanggung penderitaan dalam rangka menyatakan ketaatannya kepada Allah. Yesus bukan hanya menderita secara fisik. Yesus menderita dalam hati. Karena Yesus ditinggalkan oleh orang-orang yang mengasihinya. Yesus kehilangan harga dirinya. Bisa dibayangkan, iate Puang Yesu usia 30-an dipertontonkan di atas kayu salib. Ya, ianna usia 30-an pasti mangura pa tole, maganta' liu kapang. Dia harus dipertontonkan di atas kayu salib. Seorang pemuda, seorang guru besar ditelanjangi, dan itulah penderitaan yang paling besar, penderitaan yang sempurna. Lalu, di tengah-tengah penderitaan, Yesus tetap taat kepada Bapanya. Karena itu, Allah juga ingin supaya kita ini mau menjadikan Yesus sebagai teladan, bahwa apa pun penderitaan dan pergumulan yang kita alami, tetaplah taat dan setia kepada-Nya. Karena itu, Yesaya terus menyuarakan kabar suara Tuhan untuk orang-orang yang ada di pembuangan. Karena mereka tahu bahwa sekalipun mereka menderita, mereka tetap percaya kepada Tuhan, bahwa Tuhan tidak akan pernah meninggalkan mereka. Tuhan selalu membela kehidupan mereka. Nah, Bapak Ibu yang kekasih dalam Tuhan, jikalau hari ini kita punya penderitaan, mungkin kita punya penderitaan fisik, sakit penyakit, mungkin penderitaan mental, psikis, ada yang dalam relasi sedang bergumul, atau mungkin ada yang mengalami penolakan, ditinggalkan oleh orang-orang yang terkasih. Kita punya teladan yang sanggup menerima penderitaan yang paling besar, yaitu Yesus Kristus. Teladan itu juga diwariskan kepada pekabar Injil yang hari ini pun kita peringati sebagai penutupan Pekan Pekabaran Injil. Kita mengingat Anthony van der Lostrick yang datang mengabarkan Injil dengan konsekuensi menderita. Natandaimo Anton kumua, iake la maleki' lako Toraya, pasti menderitaki'. Tetapi dengan berani dia datang untuk memberitakan Injil itu kepada masyarakat Toraja. Dan sampai saat ini kita masyarakat Toraja terus menikmati Injil itu. Ke na tae' sae tu Anton, pasti tae' nden bisa la ma'basa, tae' tandai tu Puang Yesu. Dan itulah yang kita nikmati saat ini. Karena itu, di tengah penderitaan yang kita alami, meskipun penderitaan itu berat, mari kita berkata seperti anak sekolah minggu, "Ada Tuhan yang membela saya, maka saya akan berani. Aku tidak akan takut dengan apa pun yang saya hadapi dalam kehidupan kita." Seperti tema kita pada saat ini, sungguh Tuhan Yang Mahatinggi yang membela aku. Dan juga dalam semangat ulang tahun Gereja Toraja yang ke-77, apakah kita sudah berani menyuarakan kebenaran itu? Meskipun penderitaan yang kita alami, pergumulan yang kita alami, apakah kita mau menyaksikan kepada orang-orang di sekeliling kita bahwa Tuhan Yang Mahatinggi akan membela kita? Itu kita renungkan dalam kehidupan kita. Mari kita tunduk sejenak dalam saat teduh. Kita renungkan firman Tuhan yang telah kita dengarkan. Tama sembayang. O Ambe'ki dao suruga, anna patalo tu parentaMi, anna dadi tu pa'poraiamMi lan te suruga. Bengkan silasanna kande allo te, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami pagarri' tu salana. Sia da miularangkan diroso, sangadinna mipala'kan. Da narandangkan deata bulituk, belanna Kamu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Maikomi tabendan sola nasang. Situru' kapatongananta, ta sa'bu' itu pangakuan kapatonganan Gereja Toraja, belanna kamasokananna Puang Matua, situru' pa'tunduanna Penaa Masallo', anta mangaku kumua Yesu Kristus iamo Puang sia Pela'bak. Tu dipeura' situru' bori' pa'tangngaran lan pangakuan Gereja Toraja kumua, Puang Matua ma'kada lako tolino tu dila'bak, dipamasero, sia ditambai mendadi taunNa Puang Matua, la disua tama lino, la umpokadan kasalamaran lu lako attu la sae. Diben attu tu vokal grup Gloria umpudi Puang. Disilakan. Ungkurre sumanga'i tu kadanNa Puang mangka tarangi massola nasang. Maikomi ta sorong penaanta sia tu a'pa dio lu kaleta, tu la dipake duka umpalolanganni tu kadanNa Puang lan te kombongan sia lan te kuli'na padang. KadanNa Puang lan mai Filipi pasala' 2 angka 9 ma'kada nakua, Iamoto anna pemalangka'i tonganni Puang Matua sia napa'kamasean lako kalena tu sanga undaoanni sanga, undaoan nasangi tu mintu' sanga. Katuoan malambu' na la ma'kurre sumanga', la tapopenani namarassan to dipajalan tu persembahan. Katuoan malambu', nang la ma'kurre sumanga', sende-sende lan Kristus, tang ussattuan kale. La masussa la paiman, lan mintu'-mintu'na. Menani-na ma'kurre sumanga', iamo natuntun Puang. Moi mamo bumbuk bara, moi maseno tu bombang, tontong kurre sumanga', kupalu lako Puang. La masussa la paiman, lan mintu'-mintu'na. Menani-na ma'kurre sumanga', iamo natuntun Puang. Apa daina katuoan, ke takurre sumanga', mangka mate tu Kristus, ulla pasalamu. La masussa la paiman, lan mintu'-mintu'na. Menani-na ma'kurre sumanga', iamo natuntun Puang. Ya, komo sala'na den persembahan kombongan berupa natur dipasituka seng. Iate lakona pembangunan dolo. Ya, manuk. Ya. Mari Bapak Ibu, pembangunan. 102. 102. 103. Ya. Ate manuk mi jawabanna sipasang te, pasiala birangan te. Birangan apa? Ya. Masih. 101. 102. Tae'mo? Kusang la napasiala tu inde napasipasang na memba'ka. 102? Ten tallun. Ya. Bangunan. Pisang yang sudah masak. Riba. Punti. Punti uni-uni, punti metan te. Bes. Tae'mo? Punti uni-uni. Tae', kau pake. 51 penduan pentallun. Masih maro. Ya, masih pisang yang sama. Masih pembangunan. Tahu ya? 52 doi boko', langsung penduan. 52, pentallun. Ya, manggis. Itu pembangunan. Manggis. Sa'bu. Seng itu kamu itu misal katanya seng itu. Sa'bu, pisan. 20. 21. Buda-buda te. 102 pentallun. Oh, nde siapa kita? 20. Eh? Yo, 22. Ina tana kenneki ko kat. 50 nde mai. 50, oh, sorry, sorry. Maaf, salah dengar. 30. 30 nde mai. Penduan. Pentallun. Oh, pisang mamming. Ah, malotong pa mamming. Ah. Matasakmo. Ika mani bosi ta iya. Masih untuk pembangunan. Penduan. 52? Da'dua lalle. Da'dua lante, da'dua. 52? Oh, punti bang siapa? Seng atau ina? Oh. Sikapondang no te. Nah. Masih untuk pembangunan. 51 penduan. 50 penduan. Di siapa? Pira ina? 50. Ya, 50. Penduan duka langsung. 50. Jadi mate om peterin ate. Macet-macet mah. Iya, Bang, te. Ya. Songkolo. Masih untuk pembangunan. Sokko. Denmo bumbuna lan te, den dukamo kalukunna sia. Ya. 52. 52. 52 pentallun. Ndai mataku di siapa ya? Ya. Oh. Sola nama satu jong ina. 50 da'dua tau. Eh? Oh, 60 penduan. Pentallun. Ya. Ini siapa? 52. 55. Ya. 55 penduan. Pentallun. Di siapa misa'? Oh. 52 siapa tau? 52 tau, yang mungkin ke ko, yang menale. Sabat terakhir mute. Dipasarapan dako'. Da'dua tau ina'. 55 penduan. Penduan pentallun. Wah. Sayur lansia, untuk lansia. Sayur segar. Ya. Mami dipakapurung itu ya, mari Bapak Ibu. Untuk lansia. Tae'mo. Langsung, kalau aku langsung penduan ke denni ma'kada. Ya, oke. Ya, na tae', ko dako' apa buang makarin ke? Oh, 10. Iyo, iyo. 10 saba penduan. Bukain penduan langsung. Ko ni enta mi kendeki, ko nala ambe'ku jomai. 20 pissan penduan. 50 pentallun. Ya, labu untuk pembangunan. Kami par kami pakolai Pak Kabid. Ya, lau. Oh, 50. 50 penduan. Tae'mo. 50 penduan pentallun. Oh, ya. Ya, iamoto tu paongan natura, nakikua kurre sumanga' lako kita sola nasang tu nala katanan, la tumpa bengan persembahan la kita sola nasang tu manglelang, pasakki' Puang Matua. Selamat allo Minggu. Kombongan sallo'na Puang Matua, mintu' siulu'ku tu dipakaboro' lan Yesu Kristus, iake allo Juma' ke salama', la dipogau' tu katumimburan masallo'. Puang Yesu kalena umpasanni lako anak gurunNa kumua, anna tontong umpengkilalai tu kaussoronganna kalena landa' lako kasaeanNa sule lan kamala'biran kadatuanNa. Bannang ia dukamora to, anna pamanassai Rasul Paulus lako to Sarani dio Korintus susite. Belanna iatu atoran mangka kutarima kalena dio mai Puang, ia dukamo kusorong lako kalemi to, kumua iatonna bongi kadisoronganna tu Puang, naalami tu roti, sia iatonna mangka ma'kurre sumanga', natepu-tepumi nakua, Iamote tu batang kaleku, tu dipa'bengan belanna kamu. Pogau'mi susite minii umpengkilalaina'. Susi duka to tu irusan tonna mangka kumande. Nakuami, Iate irusan iate, iamo irusan titanan basse ba'ru lan raraku. Pogau'mi te, pogau'mi susite mintu' attu sia mintu' inan. Iamoto anna ditambai kumua, ia umpogau' tu katumimburan masallo'. Tallu sulapa' tu sipatu pantan la tapesa'dingi lan penaanta, ke la mentamaki' pa'gauran mala'bi' iate. Bunga'na, pantan la taingaran sia taakui tu mintu' kasalanta sia kasangganganta, anta ma'sossoran rengnge' dio oloNa Puang Matua. Taappa' kagarrisan kasalan dio mai kalena lan pemala' sundunNa Yesu Kristus. Ma'penduanna, pantan Takanappa'i kumua napagarri'mo Puang Matua tu kasalanta lan kamaparrisan sia kamateanNa Puang Yesu. Ma'pentallunna, pantama sorokki' untampei tu mintu' kapatonganan tae' gai'na, sia mintu' penggauran tang situru' pa'poraianNa Puang. Anta sorongi tu kaleta mendadi pemala' tuo sia masero sia nakalo' penaanNa Puang Matua. Minda-mindaki' tu tang umpessa'dingi susito, iatu kamenturusanta lan katumimburan masallo', manassa tae' gai'na. Nakua kadanNa Puang, iamoto minda-minda ungkandei tu roti sia unniru'i tu irusan ke tang sipato'i, kasalan lako kalena sia rarana Puang. Apa pantan la ussudi kalena penaanna tu tau, namane ungkandei tu roti sia unniru'i tu irusan, belanna iatu to ungkandei sia unniru'i, anna tang umpakala'bi' Puang, umpasae ukungan lako kalena, ke nakandei sia nairu'i. La tamaki' pangimbo samalele, tama'kurre sumanga' sisola kombongan sallo'na Puang Matua to ungkurre sumanga'i tu mintu' pa'kaboro' lako kalena ullendu'i ulang tahun lan te minggu iate. Ma'kurre sumanga'ki' pira-pira taunNa Puang Matua tu ungkanassai tu pa'kamase pa'kaboro' lan lu mintu' allo katuoanna, Papa Junsen, Papa Gebi, Nenek Takut, Nenek Ayu, Nenek Asa, Ibu Bia Palangsa, Bapak Cornelia S. Sempo, Bapak Paulus S. Pakan. Tatontong umpangandoanni tu pira-pira kombongan sallo'na Puang, tu lan a'gan kamalamman batang kale, Mama Kevin, Bapak Yakin Tandirerung, Bapak Markus Bassang, Nenek Gesa, Ibu Janda Nimpa, Bapak Daniel Suba, Bapak P.T. Pakan, Nenek Riel, Mama Lando, Nenek Eva, Nenek Alan, Papa Diel, Bapak I.S. Toding, Bapak Andarias Kalak Lembang, Nenek Moni, Ibu Sarni Kattu yang ada di Makassar, Bapak Jo, Bapak Mendila Pong Padati, Ibu Ande Bumbungan, Nenek Naya di Ge'tengan, Bapak Hari, Bapak Petrus Alexander, Nenek Andre, Nenek Gerdi, Ibu Brendina Patabang, Bapak Nada, Nenek Nada, Ibu Damaris Ruru, Bapak Leonard Maruru, Ibu Dorce Pasaka, Atto yang saat ini dirawat di Elim, Kei, Papa Eko, Mika, dan juga Reskianto. Kita berduka bersama dengan keluarga Bapak Rante Parung, keluarga Bapak Benyamin Salu, keluarga Bapak Markus Palimbong, keluarga almarhum Bapak B. Pakan, keluarga Tandiseno, keluarga Bapak Yakin Tandirerung, keluarga almarhumah Nenek Tiku, keluarga Bapak Kanna Sarungallo, keluarga Papa Melona, keluarga Bapak Jeffrey Saranga, keluarga Mama Bintang, keluarga Bapak Satria Kataula'bi. Dan kita mendukung dalam doa setiap rencana dan kegiatan yang akan datang, ibadah rumah tangga dan OIG, ibadah dalam memperingati Paskah, dan juga perjamuan kudus. Maikomi ta massambayang. Sipatu sielle'kan ma'kurre sumanga' mati' olo mala'bi'mi Puang Kapenomban lan kadatuan suruga. Belanna kikanassai lan lu mintu' allo katuoangki, kumua tontongkan mitundui, tontongkan ma'dioren lan lu mintu' sulapa' katuoangki. Iamoto, o Puang, sipato'kan rampo mati' olo mala'bi'mi, umbaa katuoangki ma'kurre sumanga', Belanna kisanda tonganni tu mintu' pa'kaboro' pa'kamase lan lu mintu' allo katuoangki. Kurre sumanga', o Puang, tu kadammi, tu mangka disaeran lan lu mintu' tangnga-tangngaki massola nasang. Passakki, o Puang, dennopa, o Puang, naullendu'i kadammi, la tontongkan matoto' ullingkai te katuoan tu marassan mibengangkan. Kurre sumanga', o Puang, tu mintu' pa'kamase, tu tontong mipapayan lako kami sola nasang. Iamoto mangkakan ussorong pemala'ki, ullendu'i natura, ullendu'i persembahan, na ullendu'i duka mintu' katuoangki, o Puang. Dennopa na iatu apa kisorong ma'din nakalo' penaammi. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, sisola kombongan sallo'mi ma'kurre sumanga'kan tu mintu' pa'kamase pa'kaboro' tu tontong mipapayan lako kalena sola nasang. Lan te minggu tu marassan kiolai, ma'kurre sumanga'kan sisola pira-pira taummi, tu urrasakanni tu pa'kaboro' pa'kamase dio mai olo mala'bi'mi ullendu'i umuru' kalando. Marannukan, o Puang, mipassakke lan lu mintu' sulapa' katuoanna. Dennopa ullendu'i umuru' iato, la tontong kinaa, la tontong bantang unnolai tu katuoan tu marassan mibenganni. Kurre sumanga', o Puang, tu kombongan sallo'mi, tu ungkanassai tu mintu' pa'kamase, iamoto, o Puang, nasorongi tu pemala'na lan kombongammi. Marannukan, o Puang, mipassakke lan lu mintu' allo katuoanna, lan pengkarangan, lan katuoanna lan lu rumah tanggana. Dennopa, o Puang, na iatu apa naposara' keallo-keallo, ma'din la tontong nakanassai kumua tontong mipalempanni pa'kamase sia karongkosan lan lu mintu' allo katuoanna. Passakki, o Puang, benni kamalapuran natontong bang malapu' ungkarangi tu passanan tu mibengan lako kalena. Kipassambayangan, o Puang, tu kombongan sallo'mi, tu lan kamalamman batang kale. Mati' kalemi, o Puang, kinai ussorongi. Dennopa, o Puang, natontong bang umporannukomi. Moiraka nalan kamalamman batang kale, apa tontong nakanassai kumua tae' mibela ullamba'i lan lu mintu' sulapa' katuoanna. Iamoto, o Puang, pamatoto'i tu kalena, pamatoto'i tu kapatongananna, anna tontong mekapuang mati' olo mala'bi'mi. Mintu' pedampi tu nakande, o Puang, kande sia uai, tontongkomi umpassakkei, na ullendu'i iannato la tontong umbaa kamalapuran lako kalena. Mintu' keluarga tu tontong undampingi, o Puang, passakke benni kasa'barasan, dennopa nasa'bara' urrawati tu mintu' sangsiulurangki, tu lan a'gan kamalamman batang kale. Ambe' Kapenomban lan kadatuan suruga, sisola taummi tu lan a'gan kamasussan, belanna kaditambeanna tu to napakaboro' lan lu mintu' tangnga-tangngana, marannukomi, o Puang, ammi passakke pakaboro'i sola nasang. Dennopa, o Puang, natontong ma'rannuanan mati' kalemi, kumua kamu tontong ussisolanni lan lu mintu' allo katuoanna. Pakatanai, o Puang, dennopa ullendui kara-kara katuoan susite, la tontong bang natiro maleso tumba ia pa'kaboro'na Puang lako kalena. Ambe' Kapenomban lan kadatuan suruga, mintu' sara' tu la kipogau' lan te minggu la kipatu lako, tontongkomi umpassakkekan sola nasang, la lako majelis gereja, la lako kombongan sallo'mi, la umpana'ta'i tu pelayanan ibadah rumah tangga sia OIG. Dennopa, o Puang, na iatu pa'kamayan ma'din kiangkaran situru' lalan pa'poraiammi. Kipassambayang duka, o Puang, tu kegiatan tu la kipogau' lan te minggu la kitingayo, Kamis Putih, Jumat Agung, Sabtu Sunyi, na Paska, o Puang. Pamatoto'kan sola nasang, dennopa ullendui sara' iato ma'din la kinannungan tu kaleki, tumba iatu pa'kaboro'mi lako kami sola nasang, ammi sae ulla'bakkan te kami to madosa. Ambe' Kapenomban lan kadatuan suruga, kipassambayangan, o Puang, tu katimumburan masallo', tu la dipogau' ke allo Juma'. passakkekan sola nasang, passadia tu penaangki, dennopa, o Puang, kipasakke'i tu kaleki la unnala katanan lan katimumburan masallo', dennopa na inde to tontong bang kikanassai kumua Kamu tu tontong ussisolangkanni. Ambe' Kapenomban lan kadatuan suruga, katuoangki sitarru'na, o Puang, tontong kisorong tama lima kuasamMi, dennopa Mitontong ussisolangkanni. Iamote tu pengkamoyaki, tu tontong kisorong lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Iamo Puang oto'na kasalamarangki. Amin. Dimohon perhatian kita untuk mendengarkan tambahan warta. Namun sebelumnya, segenap majelis gereja bersama anggota jemaat mengucapkan terima kasih kepada Ibu Proponen Dorkas Sianta yang sudah memimpin kita di dalam ibadah pada saat ini. Juga kepada rekan-rekan majelis, kantoria, organis, dan LCD, juga kepada kita semua yang sudah mengambil bahagian di dalam ibadah kita hari ini. Tuhan Yesus dimuliakan. Tambahan warta, Minggu 24 Maret 2024. Pertemuan berkala 1 PWGT Klasis Kesu' Malenong dilaksanakan pada hari Minggu, 24 Maret 2024, pukul 11 WITA di Gedung Gereja Toraja Jemaat Bonoran. Diharapkan kehadiran PWGT Jemaat Kerambe dengan menggunakan baju kerja atau orange atau baju bebas rapi. Jadwal ibadah rangkaian Paskah. Kamis 28 Maret, ibadah Kamis Putih, pakaian berwarna putih, pukul 17. Jumat 29 2024, ibadah Jumat Agung dilaksanakan dua kali ibadah dirangkaikan dengan perjamuan kudus. Kostum pakaian berwarna merah, pukul 6 dan pukul 9 pagi. Sabtu 30 Maret 2024, ibadah Sabtu Sunyi, kostum pakaian berwarna hitam, pukul 17. Minggu 31 Maret 2024, Paskah SMGT atau pawai obor start dari gereja dan kembali ke gereja untuk ibadah Paskah. Diharapkan anak-anak menggunakan jaket dan membawa cangkir minum pada pukul 3.30 atau setengah 4 subuh. Kemudian ibadah Paskah, kostum pakaian warna kuning pukul 9. Yang berikut, pertemuan bulanan dan pemeriksaan lansia Jemaat Karambe akan dilaksanakan pada hari Senin, 25 Maret 2024, mulai pukul 9. Yang berikut, rencana pemberkatan nikah Saudari Musdalifah dengan Saudara Ferianto Gerson S. Karumba dilaksanakan pada hari Minggu, 7 April 2024, dalam ibadah pukul 9. Disampaikan kepada anggota jemaat bahwa sabda dan doa Jemaat Karambe dilaksanakan hari Rabu, 27 Maret 2024, pelayan Penatua Yusak Yokoyama. Persiapan bersama ibadah rumah tangga untuk hari Selasa, 2 April 2024, dilaksanakan pada hari Sabtu, 30 Maret 2024, pukul 16. Pemimpin persiapan Penatua Unianti, S.Pd.K. Dalam rangka perayaan Paskah Jemaat Karambe, maka akan diadakan donor darah pada hari Sabtu, 6 April 2024, mulai pukul 9 sampai selesai. Bagi Bapak Ibu, saudara-saudari yang ingin mendonor darah agar mengisi list dalam grup Gereja Jemaat Karambe atau mendaftar melalui majelis gereja kelompok. Yang terakhir, kumpulan PWGT kelompok Pana'da hari Rabu 27 Maret di rumah Ibu Selpi Sapan atau Mama Manuela, pelayan Pendeta Mahmud Bakri Padang, S.Th., M.H. Demikian tambahan warta, atas perhatiannya diucapkan terima kasih. Kombongan namasallo'na Puang, maikomi ta pasakka' kaleta la sule unnolai te katuoan nakamaseangki' Puang, ta popenani la moraiko turu' Puang passampe a'ta, da mumatangka magiang turu' Puang. La moraiko turu' Puang passampe a'ta, da mumatangka magiang turu'i Puang. Passan bangi pea'tamu uturu'i, tiroi mako tana datu nang mala'bi'. Sabianganko kalemu passampe a'ta, moi nabuda tu peroso turu'i Puang. Passan bangi pea'tamu uturu'i, tiroi mako tana datu nang mala'bi'. Malemokomi, mipapayanni tu kamengkaolammi lako Puang, lan pa'tangngaran sia buangan kada, belanna Puang tontong untunduikomi. Puang tontong urrondongki'. Taremai tu pa'pasakkena Puang. Anna Puang Matua mora ungkamaseiki' sia umburaiki' lindo masakke, sia umpa'rangiki' rupanna. Amin. Tasulemo tama katuoanta, tamangallu' kumua, Puang manna la kuturu' lalan karapasanku. Puang manna la kuturu' lalan karapasanku. Angku torro makarimman umpotoding rarami. La kuturu'komi Puang, ma'buku pengkaolai, lan kalemi pela'bakku, sundun kamauparanku. Kuturu'komi lan parri', matoto' pangallu'mi. Lan kuasanna kapitukan, kamu umpapatalona. La kuturu'komi Puang, kamu kupengkaolai. Lan kalemi pela'bakku, sundun kamauparanku. Iamoto tu kamenomban mangka tapena'ta massola nasang, kurre sumanga' tu karapasanta, na Puang tontong passakkeki'.